Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, hnub no peb Hmoob dub ua tab tom ua tsiab peb caug na. Tag kis no sawv ntxov yog xiab ib lawm ces thaum no yog 2 moos. Qhov uas nej tab tom pom kuv txiv laig laig dab no yog 2 moos na. Hu ua pog thiab yawm los nrog noj thiab los nrog pov puag ib tsev neeg 10 leej no na qhov no. Ces ntawm no yog tab tom laig dab ib yam li tias laig ua ncuav pias thiab taum paj na, taum paj kib thiab ncuav kib no na, peb hu tias ncuav kib thiab taum paj kib no na. Es sawv daws lam soj qab saib saib kuv thaij me me tso rau peb saib no xwb. Hnub xiab ob kuv mam li tso rau peb saib txuas mus ntxiv na. Hnub no ces peb yuav noj xiab ib, hnub no pom kev ces peb yuav noj xiab ib. Ces kuj thov zam txim rau qhov tias kuv thaij tsis laib thaum pib txog thaum xaus thiab kuj thov zam txim, yog nej leej twg xav saib no ho sau ntaub sau ntawv nug rau kuv na. Thiab thov yog nej leej twg pom lawm thov txhob thuam na. Yog tias nej leej twg nyiam saib no ho soj qab taug lw saib yuav mus txuas ntxiv zoo li cas na. Tsab tsib fab thaum kib tes, tsib fab thaum kib tiab, sim rau tas mos tas ntsaam, tas xab tas lus, tas xus tiag tas xus ntshab, tas yees tas tsaab, tas khiab yees tas khiab ywm, tas khiab txiv khiab seb, huab tsaum tsis kuab no tso. Lej kem tab ntsab tsib yuam mos tsib yuam ntshab, ntsab taum ke, ntsab taum ke ua tawb nom tawb haw, no ces taum ke hab tuam paub. Tus laj me laj tuam tus ntes no lawm, no ces taum ke ua tsam ua tawb ntsuam kis ntsuam tawb kis. Taum ke tsib tawb nom tsib tawb haw, taum ke laj hub tus kwj nyem no, hub tus kwj nyem no. Hub tus kwj nyem no, hub tus kwj nyem no, yaj txwm tas kwj, hub tus kwj nyem no, yaj txwm tas kwj, hub tus kwj nyem no. Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no yog hnub tshiab lawm na, yog xyoo tshiab lawm na. Hnub no peb ua xiab ib, ces tag kis no sawv ntxov no peb ua xiab ib ces Laas Phoos ces yeej nrov thoob zos li xwb na, nrov ib hmo ib hmo li. Ces hnub uas peb ua peb caug ces kuv tsis khoom thaij rau peb saib na, ntawm no yog peb lub zos. Hnub no yog peb lub zos Tiaj Zoo na, zos Hmoob Dub na, lub zos no yog zos Hmoob Dub, peb hu zos Taj Zoo no na, hais lus Hmoob Dub na. Ces hais lus Hmoob Dawb hu tias Tiaj Zoo no na, tab sis mas ntxhab ntxhab li no xwb na. Ces tag kis no peb tab tom npaj yuav noj tsiab peb caug ces tag kis no ces cov laus ces yuav noj xiab ib no na, noj tshais xiab ib. Ib yam cov laus tias noj tshais xiab ib ces xav tau kev kwv kev tij kev neej kev tsav kev zej kev zos lo lus zoo no na. Ces lub tsev no yog kuv txiv lawv lub, khaub khaub hlab li no xwb na, kuv txiv lawv lub tsev no khaub khaub hlab no. Peb tab tom kaw ntoo no coj los yuav vov, yuav pov cov ntawv uas cov kab npwb vov tsev no na. Tab sis nyab laj txwv txwv kev ces tsis laib ntawv ces kaw tau ntoo coj los tso cia xwb tsis tau kaw na ces nag hmo peb nyob ib hmo ua tsiab peb caug thiab tuav ncuav thiab kuv tsis khoom thaij ces hnub no sawv ntxov yog xiab ib ces kuv lam thaij me ntsis no rau peb saib. Ib pliag peb noj mov no ces kuv mam rov qab thaij rau peb saib na. Sawv daws ua siab ntev caum kuv mus saib na, saib hnub no xiab ib saib lom zem li cas. Peb noj tshais xiab ib tas rau ces ib pliag tav su 12 moos ib ob moos tej kuv mam mus saib pem tshav pob saib puas muaj neeg na, yog muaj neeg kuv mam thaij rau peb saib na. Yog nej leej twg xav koom thiab xav los saib kuv thaij peb Hmoob Dub noj peb caug no ces los saib na. Ces ua siab ntev caum kuv qab na, kuv yuav tso, kuv thaij me ntsis me ntsis tso rau hauv xwb, kuv yuav ua ob peb kiv video tso rau hauv na. Coj peb los mus saib kuv txiv na, kuv txiv ib tug neeg, yog ib tug txiv neeb thiab. Ces kuj muaj ib lub thaj neeb li no thiab na. Ntawm no yog taw ib lub teeb, peb hu teeb roj npua no na. Tag kis no ces tsis tau muaj neeg tuaj na. Ib pliag 8, 9 moos peb sawv daws mam noj mov mam thaij rau peb saib na.